Seruan ibadah yang diambil dari Mazmur 25 ayat 8. Saya bacakan. Tuhan itu baik dan benar, sebab itu Ia menunjukkan jalan kepada orang yang sesat. Dan ayat yang ke-9, Ia membimbing orang-orang yang rendah hati menuruti hukum, dan Ia mengajarkan jalannya kepada orang-orang yang rendah hati. Dan Mazmur 95 ayat 6 dan 7, masuklah, marilah kita sujud menyembah, berlutut di hadapan Tuhan yang menjadikan kita. Sebab Dialah Tuhan kita dan kitalah umat gembalaannya dan kawanan domba tuntunan tangannya. Puji Tuhan, dan kita akan terus memuji memuliakan nama Tuhan, dan saya persilahkan Saudara Stephen untuk memimpin pujian. Terima kasih Hena. Okey, Shalom. Shalom. Puji Tuhan, semua sehat? Saudara kenyang? Ada sukacita? Ada, puji Tuhan. Lama tak jumpa. So, haruslah bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan sebab kita semua ni sehat, kan? Kita ini semua selamat daripada COVID-19 sebab Tuhan melindungi kita. Amin. So, mari kita semua berdiri. Okey, kali ini kita tak boleh, kali ini ya. Sekarang tak boleh bagi salam-salaman, tapi mari kita boleh cuba macam ni. Okey, shalom, bagi salam kepada saudara-saudari di sebelah kamu. Marilah kita sediakan hati untuk memuji nama Tuhan. Mari kita nyanyikan lagu pertama, Kaulah Tuhanku. Kita haruslah selalu menyembah puji kepada Tuhan sebab anugerah Dia selalu cukup untuk kami semua. Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku. Kaulah Rajaku, Yesus Engkau yang lain. Amin, haleluya. Terima segala pujian, hormat, sembahkan. Terima kasih.
puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Mari bangkit berdiri bersama, katakan Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku puji, ku muliakan nama-Mu. Mari kita semua bagilah segala puji syukur bagi Tuhan. Walaupun selalu ada keadaan yang tidak baik berlaku, tapi kita tidak haruslah takut kepada COVID-19 lah, apa-apa yang berlaku. Kita harus selalu takut bagi Tuhan, sebab perlindungan kami daripada Tuhan. Amin. Amin. Marilah kita nyanyikan lagu ini. Dengan apa akan ku balas? Jangan lupa subscribe dan klik tombol loncengnya ya guys. Haleluya. Haleluya. Kau Allah yang setia, Bapa yang mulia, kasih-Mu besar Tuhan, Kau pulihkan hidupku. Kaulah harapanku, haleluya. Hidupku dalam-Mu, terima kasih Tuhan, Kau selamatkan hidupku. Dengan apa kan ku balas segala kebaikan-Mu,
bersyukur padamu. Dengan apa kan ku balas segala kebaikanmu. Segenap hatiku menyembahmu Yesus, ku bersyukur padamu selamanya. Haleluya. Lagi sekali. Kaulah harapanku, hidupku dalam-Mu. Terima kasih Tuhan, Kau selamatkan hidupku. Dengan apa kan ku balas segala kebaikanmu. Segenap hatiku menyembahmu Yesus, ku bersyukur padamu. Dengan apa kan ku balas segala kebaikanmu. Segenap hatiku menyembahmu Yesus, ku bersyukur padamu selamanya. Segenap hatiku menyembahmu Yesus, ku bersyukur padamu selamanya. Haleluya. Kasih. Puji Tuhan. Terima kasih Saudara Stephen, dan kita tetap berdiri tapi kita tundukkan kepala, kita merendahkan hati di hadapan Tuhan untuk berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus yang baik. Bapa di surga, kami datang ke hadirat-Mu mengucapkan puji syukur dan terima kasih. Terima kasih Tuhan atas kebaikan, kemurahan-Mu yang sudah Engkau nyatakan kepada kami hari ini. Tuhan, ampunilah segala dosa dan kesalahan kami, baik dari hati, pikiran, dan perkataan, juga perbuatan kami. Tuhan, kami percaya Engkau ada di tengah-tengah kami untuk memimpin jalannya ibadah hari ini. Dan Engkau akan melawat, menjamah di setiap pribadi yang benar-benar mencari wajah-Mu. Tuhan, sucikan, kuduskan hati, pikiran kami, sehingga kami layak untuk menerima dan mendengarkan kebenaran firman-Mu. Terima kasih Tuhan, dan juga kami berdoa untuk Saudari Audrey yang akan menyampaikan firman-Mu. Tuhan, pakailah lidah bibirnya dan biarlah apa yang keluar dari mulutnya semua itu kebenaran yang dari-Mu. Terima kasih Tuhan Yesus, sucikan, kuduskan tempat ini, dan kami serahkan ibadah hari ini awal, pertengahan hingga akhir hanya dalam nama-Mu Tuhan Yesus yang penuh kuasa. Haleluya, amin. Silakan duduk dan kita akan terus membaca doa ilham. Kita baca sama-sama, 1, 2, 3. Tuhan Yesus, kita berdoa bahwa dalam kuasa Roh Kudus, Tuhan bukalah supaya kita beroleh sukacita, mengikhtiarkan atau membaca firman-Mu. Bicaralah dalam hati kita melalui firman-Mu, dan firman-Mu berkobar-kobar dalam hidup kita hari ini. Amin, puji Tuhan. Kita akan terus membaca Alkitab yang diambil dari Yohanes 17 ayat
Yang ketiga, baca sama-sama, 1, 2, 3. Jika orang mengenal Engkau satu-satunya Tuhan yang benar dan mengenal Yesus Kristus yang sudah Engkau utus, maka mereka dapat hidup sejati dan kekal. Amin. Sekarang khotbah hari ini ialah yang bertajuk apakah ciri-ciri bersedia untuk kedatangan Yesus kedua kali. Dan saya persilahkan Saudari Audi untuk berkhotbah. Ken? Salam sejahtera, terima kasih. Enough. I put full. Okay. Okay, thank you. That means I got to open again. Shalom saudara, saudari, ya. Dan selamat kembali ke rumah Tuhan untuk menyembah Tuhan Yesus. Minggu lalu saudari Jenny sudah khotbah bahawa kita harus bersedia untuk kedatangan Yesus kedua kali. Adakah kamu sedang mempersiapkan diri untuk kedatangan Yesus? Firman Tuhan mengatakan begini, jika orang mengenal engkau satu-satunya Tuhan yang benar dan mengenal Yesus Kristus yang sudah engkau utus, maka mereka mendapat hidup sejati dan kekal. Bahasa Inggris ya terjemah begini. Sekarang ini adalah kehidupan yang kekal, agar mereka dapat mengenal engkau satu-satunya Tuhan yang tertinggi dan sejati. Dan dengan cara yang sama mengenali Yesus Kristus yang kamu utus. Di sini ya, saya pernah khotbah tentang 7 buah gereja yang wujud waktu Rasul Yohanes hidup. Rasul Yohanes dibuang ke Pulau Patmos. Ya. Sebagai hukuman kerana memberitakan firman Tuhan, tetapi waktu di sana Tuhan Yesus mengurapi Yohanes untuk menulis surat kepada 7 buah gereja di Asia Tengah yang sekarang di Turki. Ya. Dari 7 buah gereja, kita dapat juga terjemah 7 tahap cabaran yang seorang Kristian harus mengalami dan mengatasi sebagai pemenang pada akhir zaman ini. Ketujuh cabaran, berdasarkan 7 buah gereja dari buku Wahyu ini juga adalah ciri-ciri yang kita harus mengatasi untuk bersedia untuk kedatangan Yesus yang kedua kali. Ya, apakah 7 tahap cabaran untuk setiap orang percaya? 1, kasih kepada Tuhan Yesus. 2, sanggup korban diri untuk Yesus. 3, pegang ketat hukuman Tuhan. 4, tidak kompromi dalam iman. 5, rohani hidup. 6, kesetiaan. Dan 7, pilihan yang patut. Ya. Sebenarnya di dalam perjalanan hidup rohani, setiap orang percaya, kita akan menghadapi 7 tahap cabaran
ini dan dijangka dan diharap oleh Tuhan Yesus untuk menjadi pemenang, yaitu tamat akhir pada akhirnya di dalam perjalanan rohani dan iman kita. Firman Tuhan sangat jelas di buku Wahyu dalam pasal 2 dan 3 mengatakan hanya mereka yang menang saja akan menerima berkat dan hidup kekal. Hari ini kita akan lihat ciri pertama, yaitu kasih kepada Tuhan, yaitu mempunyai kasih yang bergairah kepada Tuhan Yesus. Adakah kamu dan saya mengasihi Yesus dengan dalam, dengan sepenuh hati? Selepas menerima Yesus sebagai juru selamat, hidup kita diukur melalui kasih-Mu terhadap Tuhan. Ya, di sini tahap kasih-Mu kepada Yesus ada 3 cirinya. Tahap kasih-Mu artinya berapa banyak kamu kasih Yesus. 2, korban kamu kerana kamu kasih Yesus. Nombor 3, bolehkah kamu melepaskan kepentingan diri? Tahap 1, ya, adalah di sini ada soalan-soalan, ya. Nomor 1 ialah, adakah Tuhan Yesus pusat kehidupanmu? Adakah kamu meminta kehendak-Nya dalam keputusan hidupmu? Ya, jika Tuhan Yesus pusat kehidupanmu, hidup kamu tidak sia-sia. Segala yang kamu lakukan, kamu perhatikan dan akan dihitung dalam Yesus. Jika kamu meminta Tuhan membimbing kamu, pasti Tuhan akan menunjukkan kehendak-Nya. Ini janji Tuhan. Adakah kamu meluangkan waktu untuk Tuhan? Bila kita berdoa dan berbicara dengan Yesus, walaupun kamu tidak bisa lihat Dia, tapi percaya waktu kamu berdoa, Dia dengar. Yohanes 20 ayat 29 mengatakan begini. Yesus berkata kepadanya, ini ialah sebenarnya kepada Thomas, ya. Kerana dia belum melihat Yesus waktu Yesus telah bangkit daripada kubur, ya. Dan waktu itu dia tidak percaya. Dia kata, asalkan saya lihat Yesus, akan saya lihat pakunya, ya, di tangan dia, baru saya percaya. Tetapi waktu Yesus menyatakan dirinya kepada dia, apakah? Sekarang dia kata, saya percaya. Di sini Yesus katakan apa? Adakah kamu percaya kerana kamu sudah melihat aku? Berbahagialah orang yang percaya meskipun tidak melihat aku. Ya. Adakah kamu menyembah dan membaca firman-Nya? Bila kita meluangkan masa untuk menyembah dan dalam nyanyian dan mengkaji firman, kita akan mengenali Tuhan Yesus. Tuhan Yesus secara pribadi. Thank you. Ya. Adakah kamu ingin menyenangkan hati Dia dengan hidupmu? Hidup kita tidak bermakna jika kita hidup untuk keseronokan dunia dan untuk diri. Segala keinginan manusia satu hari akan lenyap. Tetapi jika kita hidup untuk menyenangkan Tuhan Yesus, segala perbuatanmu dalam hidupmu akan terhitung dan berhasil jika dilakukan demi nama Yesus untuk kekalan. Adakah kamu mencari kehendak Tuhan dalam hidupmu? Untuk mengetahui apakah Tuhan mau dari kita, ciptaannya itu sudah tertulis di dalam Alkitab. Dan jika kita hidup sesuai dengan firman Tuhan, kita sudah melakukan kehendak Tuhan. Saya dan kamu harus mempertimbangkan soalan-soalan di atas. Jika tidak, kita sudah tiada haluan dalam hidup kita. Kita hidup secara dalam tubuh, tetapi hidup rohani kita kosong, mati. Akhirnya kita sendiri yang gagal dalam hidup kita sebagai ciptaan Tuhan. Kerana kita diciptakan untuk mengenal, menyembah dan memuliakan Yesus di dalam hidup.
Dunia mengukur, seorang melalui kelimpahan kewangan, harta benda dan kerjaya mereka. Tetapi ini semua akan berlalu dan lenyap satu hari. Selama kita di dalam dunia, kita mesti maju dalam hidup kita kerana Tuhan mengizinkan segala pengalaman hidup untuk mengubah kita menghasil nilai murni sama ada kamu orang percaya atau tidak. Bagi orang percaya adalah menghasilkan buah rohani seperti watak Tuhan Yesus. Dan kita akan berhadapan dengan Tuhan Yesus di waktu kekalan dan sampai tahap mana kita bertumbuh menjadi seperti Dia. Tuhan mengukur orang percaya dengan kasih-Mu yang hangat pada Yesus. Maaf ya, saya ada batuk sikit. Ya. Apakah tujuan hidup kamu? Ramai orang di dunia yang tidak mengenali Tuhan, tujuan hidup mereka adalah kepentingan diri. Tetapi bagi orang percaya, sebenarnya setiap orang dilahirkan di dalam dunia ini sepatutnya tujuan hidup mereka adalah mengenali Yesus. Orang duniawi mencari makna hidup melalui orang kesayangannya, harta benda, kerjaya, keluarga, keseronokan dunia, melakukan perbuatan baik dan penyembahan dewa-dewa dan sebagainya. Tetapi sebenarnya jawapan makna hidup harus dicari dari pencipta. Kerana Tuhan Yesus yang mencipta kita. Jika kamu mau tahu mengapa kamu berada di dalam dunia ini, jawapannya ada dalam Yesus. Malamat Tuhan, Yesus adalah menebus, menyelamatkan kita dari dosa dan memulihkan gambaran Tuhan di dalam setiap kita. Tuhan Yesus adalah teladan kita. Dan untuk menjadi serupa Yesus, artinya menjadi pemenang. Kerana Tuhan Yesus adalah pemenang atas segala dosa, dunia dan syaitan waktu Tuhan Yesus berada di dalam dunia. Ya. Kita sebagai umat dan anak Tuhan juga diharapkan dan harus menjadi pemenang di atas dosa, dunia dan syaitan waktu kita masih ada di dalam dunia ini. Korbanmu, bagaimana kasihmu terhadap Yesus? Adakah kamu korban waktumu untuk Tuhan dan untuk orang? Kekuatanmu, talantamu, waktu tidurmu, kewanganmu, makananmu? Atau kamu rasa orang menyusahkan kita saja? Bila kita tahan bersabar dengan orang lain, itu menghasilkan kesabaran dalam kita. Kekuatan juga daripada Tuhan, supaya kamu melakukan sesuatu yang berguna. Talentamu juga dari Tuhan, untuk memberkati orang yang mengelilingi kita. Talenta bukan untuk kepentingan diri atau untuk mengaul keuntungan saja. Tuhan memberi talenta supaya kita bisa memberkati orang lain. Waktu tidurmu, boleh korban waktu tidur untuk membantu orang atau untuk mencari wajah Tuhan. Kewanganmu boleh menyumbang wang walau mungkin kamu juga keperlukan wang. Adakah kamu bisa melepaskan kehendakmu sendiri untuk melakukan kehendak Tuhan? Atau adakah kamu bisa melepaskan keseronokan duniawi? Seperti merendahkan diri dan mengampuni orang, walau begitu teruknya orang itu berbuat kepada kita. Jika kamu tidak, waktu penganiayaan, kamu tak bisa mengampuni mereka yang menganiaya kamu. Yesus berkata, waktu di atas kayu salib, ya Bapa, ampuni mereka. Mereka tidak mengetahui apa yang dilakukan mereka. Adakah kamu bisa melepaskan keseronokan duniawi? Segala keseronokan duniawi diabaikan untuk menikmati keseronokan di dalam hadirat Tuhan. Sukacita yang berlimpah-limpah. Di Mazmur 16 ayat 11 mengatakan, jalan yang menuju kehidupan engkau tunjukkan kepadaku.
Hadiratmu menggembirakan aku dan sentiasa membahagiakan aku. Bahasa Indonesia mengatakan begini, lebih jelas. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan. Di hadapanmu ada sukacita berlimpah-limpah. Di tangan kananmu ada nikmat senantiasa. Sewaktu kami ada di dalam dunia ini, kita tidak mengerti nikmat Tuhan Yesus. Tetapi saya percaya ada orang yang sudah ada pengalaman ke surga dan pulang. Mereka boleh katakan nikmat di dalam hadirat Tuhan tak boleh terhitung, tak boleh ternyata, tak boleh dikatakan. Oleh itu, suka yang berlimpah-limpah di hadirat Tuhan. Bila kamu sudi mengorbankan waktu dan menyumbangkan kekuatan keuangan talentamu, ini membawa maksud kamu sudah mengakui Tuhan Yesus adalah Tuhan dan Tuanmu di dalam hidupmu. Dan sudi mengikut kehendak Tuhan dalam hidupmu. Ciri nombor 3, melepaskan kepentingan diri. Adakah kamu bisa melepaskan hak kamu? Adakah kamu bisa melepaskan kepentingan ego? Adakah kamu bisa melepaskan keangkuhanmu? Bolehkah kamu tidak berjuang untuk hak kamu? Jika kamu bisa melepaskan segala yang diucap ini, berarti kamu sudah mati kepada kehendak diri dan menyangkal diri dan memikul salibmu. 2 orang mempunyai mimpi ya. Saya mau katakan, ini kesaksian daripada mereka. Di sini juga, ada kamu bisa melepaskan kelukaan hatimu? Adakah kamu bisa melepaskan kemarahanmu? Dalam mimpi, mimpi pertama ialah begini. Ada seorang suatu hari, satu malam dia tidur dan Tuhan bagi dia satu mimpi. Mimpi itu begini, dia nampak di dalam kertas itu seperti yang dikatakan, melihat Facebook tak mengantuk, membaca firman mengantuk, menonton televisyen ada waktu, berdoa tiada waktu. Betul tak? Ini memang kita. Tapi saya puji Tuhan, waktu orang itu memberitahu kesaksian ini, saya tahu Tuhan yang berbicara. Tuhan mau kita berdekat dengan dia. Mimpi yang kedua, tengok bagaimana meja itu penuh dengan barang. Orang itu juga bermimpi begini, ini lain orang ya. Sebenarnya di dalam kebaktian kita, orang itu mencari sesuatu di atas meja. Dan selepas mencari beberapa waktu di bawah banyak barang, terjumpa Alkitab. Lepas itu dia bilang, Audrey, Tuhan panggil saya baca firman Tuhan. Puji Tuhan. Apakah maksud kedua mimpi ini? Tuhan mau kita ambil masa bersama dengan firman-Nya. Dan ambil waktu untuk berdoa, berarti berhubung dengan dia. Melalui doa, bicara dengan dia. Datanglah dan meluahkan perasaanmu, isi hatimu dan permintaanmu yang terdesak kepada Tuhan. Di sini di Lukas 10 ayat 38 sampai 42 mengatakan begini. Ketika Yesus dan murid-muridnya dalam perjalanan, tibalah ia di sebuah kampung. Seorang perempuan yang bernama Marta menerima dia di rumahnya. Perempuan itu mempunyai seorang saudara yang bernama Maria. Maria ini duduk dekat kaki Tuhan Yesus dan terus mendengar perkataannya, sedangkan Marta sibuk sekali melayani. Dia mendekati Yesus dan berkata, Tuhan, tidakkah engkau peduli bahwa saudaraku membiarkan aku melayani seorang diri? Suruhlah dia membantu aku. Tetapi Tuhan menjawabnya, Marta, Marta, engkau khawatir dan menyusahkan diri
dengan banyak perkara. Tetapi hanya satu saja yang perlu. Maria telah memilih bagian yang terbaik yang tidak akan diambil daripadanya. Di sini dikatakan waktu Yesus datang ke rumah Maria dan Marta, hanya Maria yang mau duduk di kaki Yesus dan mendengar ucapan Yesus. Sementara Marta pula yang sibuk menyediakan hidangan. Ini membawa maksud jangan kita asyik sibuk dengan kerja atau melayani Tuhan. Sampai kita tidak mengambil masa untuk bersekutu dan berdoa dengan Tuhan. Apa yang menggembirakan Tuhan? Perhubungan yang intim. Untuk mengenalnya satu-satunya Tuhan yang benar secara pribadi. Bahwa hanya Dia adalah Tuhan, tidak ada Tuhan yang lain. Itulah yang Yesus memberitahu kepada Marta. Tinggal dalam Yesus. Jangan kita terlalu sibuk dengan banyak perkara duniawi. Sampai tidak dapat ada masa untuk berkomunikasi dengan Tuhan. Kita perlu jatuh cinta dengan Yesus. Jatuh cinta bukan hanya dengan lelaki dan perempuan. Tetapi juga dengan Yesus. Ada 3 tahap. Satu ialah eros. Eros ialah antara suami isteri. Ya, secara fizikal juga. Dan nombor 2 ialah filio. Filio ini mengatakan secara saudara. Ya, kasih antara saudara. Bukan hanya adik-beradik, bukan hanya adik kandungan saja. Tetapi dengan orang lain juga kita boleh jadi rapat mengasihi. Yang paling yang mengikuti Yesus, yang terdapat di dalam Yesus ialah agape. Agape itu yang Tuhan mau kita mencapai kasih itu. Kerana kasih itu mengasihi tanpa syarat. Mengasihi tanpa memandang status. Bila kita jatuh cinta kepada Tuhan Yesus, bukan secara duniawi, tetapi Yesus menjadi kekasih jiwa kita. Manusia mempunyai tubuh, jiwa dan roh. Satu roh, bukan 3, seperti yang dipercayai oleh orang Cina. Ya, tubuh yang menjadi rumah bagi rohmu. Jiwa itu ialah minda, kehendak dan emosimu. Sebenarnya kita adalah orang roh. Hanya kita mempunyai pengalaman manusia. Itulah sebabnya Yesus adalah kekasih jiwa kita. Di Kidung Agong 2:10 mengatakan begini. Tentang cerita tentang cinta antara Raja Salomo dengan seorang perempuan Shulamite. Cerita ini sebenarnya melambangkan kasih Tuhan Yesus sebagai mempelai lelaki yang mengundang kita untuk mengambil masa untuk bersekutu dan bersama Dia. Sama ada lelaki atau perempuan, kita dilambang seperti pengantin Tuhan Yesus yang suci. Ayat ini bilang begini, kekasihku mulai berbicara kepadaku, bangunlah manisku, jelitaku, marilah. Artinya Tuhan Yesus mengundang kita mengambil masa untuk mengenali Dia secara pribadi. Kita harus jatuh cinta pada Yesus. Macam mana? Mengasihi Dia dengan kasih yang suci, yaitu Tuhan Yesus menjadi pusat hidupmu. Menghargai Dia, mentaati Dia dan melakukan firman-Nya. Tuhan mulai dulu meletakkan kasih-Nya di dalam hidupku. Hidup kamu, hidup saya. Untuk mengasihi Dia. Tetapi untuk mendalami kasih Tuhan Yesus kepada Tuhan Yesus, kasih itu harus dipupuk melalui penyembahan, merenungkan firman, dan juga mengingati kebaikan dan kemurahan Tuhan. Itulah menjadi tanggung jawab kita menjaga kasih dan benih Tuhan di dalam hidup kita untuk bertumbuh dan berhasil sampai menerima hidup kekal di dalam kerajaan-Nya. Ya, apa yang kita lakukan setiap minggu kita datang untuk menyembah Tuhan. Kita juga membaca firman Tuhan, mendengar khotbah firman. Kita juga selalu mengingatkan kebaikan Tuhan. Tetapi bukan hari Minggu saja,
setiap hari. Kesimpulan, Yohanes 15 ayat 4 mengatakan begini, tinggallah di dalam aku dan aku di dalam kamu. Sama seperti ranting tidak dapat berbuah dari dirinya sendiri, kalau ia tidak tinggal pada pokok anggur. Demikian juga kamu tidak berbuah jikalau kamu tidak tinggal di dalam aku. Di sini, ya, Yesus dibayangkan seperti pokok anggur dan kita adalah ranting-rantingnya. Kita harus hidup di dalam pokok anggur itu. Dan segala kebaikan, segala khasiat datang daripada pokok anggur, yaitu Yesus. Bagaimana kita boleh hidup di dalam Yesus? Menyembah, merenungkan firman Tuhan, membaca firman Tuhan. Dan juga mengingati segala kebaikan Tuhan. Bila kita selalu berbicara dengan Tuhan Yesus, perhubungan kamu dengan Tuhan hidup dan menjadi makin erat dan kamu lebih berbicara dan baca firman Tuhan. Kamu akan mengasihinya dengan lebih kerana Tuhan juga akan berbicara dengan kamu melalui firman-Nya. Dari sinilah bimbingan Tuhan boleh dirasakan. Ini berarti tinggal di dalam Yesus dan kamu akan menghasilkan buah rohani merupai watak Yesus. Gereja Efesus, saya pernah khotbah tentang ini. Masalah gereja ini ialah kehilangan kasih pertama mereka. Walaupun mereka masih setia dan tekun melayani Tuhan, tetapi mereka tidak memiliki kasih yang begitu dalam seperti waktu mereka baru menerima atau percaya Tuhan. Pelayanan mereka tidak berdasarkan kasih lagi, tetapi kebiasaan atau tanggung jawab saja. Seorang ahli teologi, saya suka ungkapan ini. Definisi Tuhan tentang apa yang penting cukup mudah. Tuhan mengukur kehidupan kita dengan cara kita mengasihi. Di firman Tuhan mengatakan begini, 1 Korintus 13:13. Demikianlah tinggal ketiga hal ini, yaitu iman, pengharapan dan kasih. Dan yang paling besar di antaranya ialah kasih. Oleh itu, kerana kamu sendiri tahu dengan jelas bahawa hari kedatangan Tuhan akan tiba seperti pencuri datang pada malam hari. Tuhan Yesus akan datang. Oleh itu, mari kita mempersiapkan diri dengan mengasihi Dia dengan begitu gairah atau boleh dikatakan dengan sepenuh hati. Kerana kita tidak tahu bila Tuhan Yesus akan datang. Yesus kata dia akan datang seperti pencuri pada waktu malam. Berarti kita harus selalu bersedia dengan hidup kudus untuk kedatangannya. Puji Tuhan, sampai sini khotbah saya. Ya, serah kepada saudara Hena. Terima kasih Tuhan Yesus, Engkau masih memberikan kesempatan pada hari ini untuk mendengarkan firman-Nya. Dan terima kasih juga kepada saudari Audrey yang telah menyampaikan. Dan kita akan menyanyikan satu lagu rohani sebagai ungkapan doa kita. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti dalam surga. Yang
Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Puji Tuhan, terima kasih. Dan seterusnya saya serahkan kepada Saudari Audrey. Boleh kita bangun untuk menerima berkat. Tuhan memberkati kamu dan memeliharakan kamu. Tuhan menerangi kamu dengan wajah-Nya dan dikasihanikanlah kamu. Tuhan menunjukkan wajah-Nya kepada kamu dan mengaruniai kamu dengan selamat. Amin. Sekarang pengumuman. Minggu depan pengurusi ialah Saudari Heng, pemimpin lagu Saudara Jerome, komputer ialah Tan Aili juga, dan pengumuman saya. Puji Tuhan. Terima kasih hari ini datang untuk menyembah Tuhan. Jumpa minggu depan. Ya, puji Tuhan. Mereka yang tidak hadir hari ini, jika jumpa mereka sila bawa mereka. Jika menjemput mereka datang. Ya, puji Tuhan.